ya ituletseng sephiring sa mookamedi ya phahameng o phomola moriting wa ya matla ohle. Ke tla re ho Jehova, o setshabelo sa ka le qhoboshiane ya ka, Modimo wa ka oo ke o tshepang. Ke yena ya o tshwasollang lerabeng la setsomi, lefung le akaretsang. O kgurumetsa ka masiba a hae, o bona tshireletso tlasa mapheo a hae. Nnete ya hae ke thebe le thejana. O keke wa tshaba letshoso la bosiu, le ha e le motsu e bebang motshehare, le ha e le lefu le kgukgunang lefifing, le ha e le tshenyo e bolayang motshehare o moholo, le ha batho ba ka wa ba le sekete lehlakoreng la hao, ba le diketekete letsohong la hao le letona, wena lefu le keke la o atamela. Feela o tla iponela ka mahlo a hao, o be o bone moputso wa ba bolotsana. Hobane Jehova o setshabelo sa ka, o ikgethetse mookamedi ya phahameng hore e be setshabelo sa hao. Ka baka leo, tlokotsi e keke ya fihla ho wena, kotsi e keke ya atamela tente ya hao. Hobane o tla laela manyeloi a hae a tle a o boloke ditseleng tsa hao kaofela. A tla o kakasa ka matsoho a ona, e se re mohlomong leoto la hao la kgoptjwa ke lejwe. O tla hata tau le qhuana, o hatakele tawana le noha. E re ka ha a behile lerato la hae ho nna, ke tla mmoloka, ke mmehe qhoboshianeng e phahameng, ka hobane a tsebile lebitso la ka. O tla bitsa ho nna, mme ke tla mo araba. Ke tla ba haufi le yena matswalong, ke mo ntshe ho ona, ke mo tlotlise. Ke tla mo kgorisa ka matsatsi a mangatangata, ke mmontshe poloko ya ka.